Volongkom Aji Phonglokpet arong along bidung kachingrum amei padopon. Niphai 25 arni Volongkom Aji along kedo Phonglokpet Ramlok Adong arong along bidum atum jail pen ok nepvek nangji pu ahaihui chethanpon. Laso along bidum kacheplangcheng atum aphan chikimopon. Lapen laso along bang 200 sose armu chetongdun. Tangte alanglitum kaningje aphuthak arjupon ik sinang. News Desk, Birta Live. Ningkan ke sok kang rim et di et lo pulote, lasi arat atum aphan lasi toipo. O rat o det do. O tum ke chiklem chodang apot arni cholonang. Lasi isi abi along, hai along. Lasi jal su van tum lampo. Laso arat ake atum, laso hini, cholampo. Laso vanpo ano ve de an di chopo. Lason, ningkan vang, ningkan vang, lason dambom, dambom, longbomlo, chobomlo. Ma, ningkan isi abang ke long dam koi thelo tang. Ningkan isi thamta, dak si dambom, laso abi along si dambom, patu dambom. Son longlo. Mala, so ningkan, thua thu ningkan abang ke, ningkan thom kena. Isi abang ke, toilet lo. Amat, ok ta longle, ok longle telo. Laso abi adung abang ke, su kong er ki, atum ro ki, kiri kong. Tangte komatne anam pro tum punu tum, punu tum di, kote muti tum de, khering di, ite di kali dong alam le, ite tingki long di, mane ni pu tum punu na thalam si ni te than sektor ko. Amatsi adung adung ke arum lang along abang ke nupet di ke, nupet di, so kya ko kone, laso ok di ro na ta. Ma so nan bar lo, kan nupet jone lo ke lo. Amat arat atum abang ke vanglo. O, recho. Pini ke ok ta longle. Oso unu si nanglong. Pen pet ingjong si nanglong. La-an lo. Pulo ma. So, ante lang ke temen lo ba nam na pi lo longle de ok so tu lo ante lo la. La pet de temen ok so na. Ini ke. Hang, hang ta. Amatsi la, so, dum jo abang ke, aphi laso, so aphan tirvalo, anu, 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 anu aphan tirvalo, teta madu ta, kong re. Jatuh, amatsi laso alitai dum abang ke pangreng de, laso dum jo abang ke, pangreng de, pangreng lo amatsi, laphan abang ke, laso, kam iklem, sai kiti, anta, kontri lo, mala abang ke thekdun rai lo. Jal kipu thekdunlo, jal tewar thekdunlo la. Nitai keklem aling si, ketam aling si, kekontri lason he. Mat thekdun erlo. Duma ki, han ki ki sab thekdun erlo. Mada khelo, dinglo, pari somarlo, amat, ada ki abang ke, tunggu bang. Oh, nang ke. Itum akhai kali. Apon nang ke, langroi kengkeng damoi. Ti kengkeng damoi. Dune pumoyong, Karbi Langpi pumoyong la sori kengkeng damoi. Apot, pu langman kengkeng damoi. Isi buru isi. Suri si nangdun lo. Nang jang pula he, parong la jang pula le ke sur pula he. Sur ba Karbi Langpi. Si nangdun lo. Pone nang, nang jeng ya, iti jeng de po. La chuwa lo mon dam bom, netum nang ke nang netum ta the tanglo, din tanglo, lem thelo, dam thelo, ko nang dam. Dam. Kurang jui lo. Langroi kengkeng vangbom, vangbom, vangbom lo, along, along, oki opo, dudung po, ason lo. Matu Ronghang Rongbong pune, ya ne alang he, puri lo, dak, di, dak si, aso lang yo si, dak si boha lo, dubom, dubom lo, amat, dak si ok, chua bom, chua bom lo, amat, sai ki dun lo, lapu pen si pachlung bom lo, song sa. Amat, dak ma ke, pulune, pulune, laso Ronghang Recho asopi pen tong lok lok alam ke, ya he, mungkin mungkin kita bikin bangun lagi, lagi ngomong di bom ke than bom lo, mana mana tu tong lok lo, mati api ke, oh, ne ta rong nangdodun ni. Utam. Mata ke Bangali le, ko Bangali mani mesti bang ko mati be kok he. Be ko mana ko rong chuk kan doji mati Ronghang. Mati Be Ronghang. Utam. Hala dung pen nangthedun mati Bedung nangkok. Asom ta. Kita duna alam ante. Oke. Anta latum aphan kethok nangkoklo. Ako dita iklang ke itum thum nangkok la, itum Karbi atum. Non ne arjulong do, lahai kinang heri hedi. Be Ronghang pude, hap toklo Be Ronghang puta do tangho. Lahai ta ne ke chini ta do, itum abe ke hot jun me, hot tun me, hap ta tok me, itum abe Ronghang ke kosonsi thangronglo.